Yang nio gilo buliah disabui kasadonyo. Iyo tea sabana tea zaman TikTok banyak nan parah. Bagarah buliah bagarah bini banyak uang kanai olah. Bini urang kalau dirayu sabana kambang pulau lubang hiduannya. Kalau laki urang yo kanai rayu inyo pulang langsung carikan bininya. Paja sakit, paja tenggeng, paja lesen, paja bojo, paja gilo. Dan calia urang di TikTok banyak nan kanai olah sadonyo. Bini urang mengaku jando, laki urang mengaku duda. Nan rancakan